Ирина Ҳақԥҳа Аԥсуа телерадиоеилахәырахь аусура ҳәа данымҩахыҵуаз 19 шықәса ракәын илхыҵуаз. Убри аахыс арадиои ателехәаԥшреи амаҵ азылуан. 30 шықәса ирылагӡаны лара еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы лхы ԥылшәон. Дыҟан кьыԥхьҩыс, аефир ҭыжьҩыс, аҵыхәтәан Аԥсуа телерадиоеилахәыра архив аредакторс. Лара аус лыцызуаз лҩызцәа ирҳәоит гәыкала лус дшазнеиуаз атәы. Дҩыза бзиан, уаҩы акы ихьыр, акы дақәшәар, лхатәы хьаа еиԥш абас илыдылкылон, убриаҟара лара дразын, лус лдыруан. Аиаша шәасҳәап, аԥсуа телехәаԥшра абри раԥхьа ианаадырт инаркны аус зуаз, абри иаҳцәыӡхьоу, зыдунеи зыԥсаххьоу реиԥш, ҳара ибзиан дыздыруаз, иаҳҳәап, ҩызцәас илыԥхьаӡоз, сара ахаҭа ҩызас слыԥхьаӡон, лыгәҭыхагь салҳәон, лхьаагь салҳәон. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса Ирина Ҳагба архив аҿы аус луан. Лара 8 инаркны 5-нӡа авидеоархивтә нҵамҭақәа акомпиутер ашҟа иалгон. Ирина Алықьса-иԥҳа акыр шықәса аус лыцзухьоу Дарико Чагәаа-ԥҳа илҳәоит, ачымазара дшаргәамҵуазгьы уи лусура шаанылмыжьуаз. Араҟа даҽакала схы збоит ҳәа лҳәон лара. 10 шықәса раахыс ҳара ус еицаҳуеит архив аҿы, лара лусура даара ҭакԥхықәрала дазнеиуан, лусура бзиа лбон, лусура иуҳәар алшоит, ԥсҭазаарас илыман. Егьа агәымбзиарақәа ддыргәамҵуан, аха лара лгәымбзиара дамыхәаԥшӡакәа аусурахь даауан, аиаша азыҳәа, даара бзиа лбон лусура, аусураҿ санааиуа иаҳа сеиӷьхоит ҳәа лҳәон. Ирина Ҳақԥҳа аколлектив аҿы пату лықәын, уи аус лыцзухьаз ргәалашәараҿы наунагӡа даанхоит. Дара ирҳәоит, аибашьра ашьҭахь Ирина ателехәаԥшра архив аиқәырхараҿы лџьабаа шырацәаз атәы. Иахьа ишдыру еиԥш, аԥсуа телехәаԥшраҿы иҟоуп, арадиоҿы иҟоуп, ҳҳәынҭқарра азы, ҳҭоурых азы хәы змам архивтә материалқәа, архивтә фондқәа. Урҭ зыҩны иҟазарц, измазарц зҭахыз рацәаҩын, аха Ирина Алықьса-иԥҳа излалылшоз ала, урҭ еиқәырханы, ихьчаны, иахьанӡа иаҳзаазгаз агәыԥ рыгәҭа дгылан. Ҳгәы далоуп абриаҟара ааԥсара ҟазҵахьоу, абриаҟара аџьабаа збахьоу ауаҩы абас иаалырҟьаны лыԥсҭазаара дахьалҵыз. Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭыхыз авидеонҵамҭақәа ралыԥшаареи урҭ ашәҟәы рҭагалареи рҿы акыр аџьабаа азылбахьан. Лара лнапы иҵылххьаз ауп иахьа уажәраанӡагьы ахархәара змоу. Ажурналист Емма Хәаџьаа илгәалашәоит аибашьраан аҭыхрақәа рахь ианцоз урҭ амҩа ишықәылҵоз атәы. Аибашьраан иҭаҳхуаз зегьы, еиқәзырхоз, ақьаад ианызҵоз, измаз зегьы лара лакәын, исгәалашәоит. Ажәыларақәа аныҟаз еиҳа ианшәарҭаз ашьыжь ҳҩагыланы аҭыхра ҳанцоз аибашьра, ашьыжь иаҳԥылан зегь раԥхьаӡа акассета ҳазҭоз лара лакәын, ус ҳалҳәон Ахреи Акабеи сареи. Агәы шәымоуп, акассетагь шәыргьежьуеит, шәаргьы шәаауеит ҳәа. Насгьы инацылҵон, аха шәара шәаа, уи акәым аус злоу. Абри аԥсуа телехәаԥшра ахьымӡӷ есымша даргәаҟуан лара, убри зегь лара лхы иақәҵан илыман. Исгәалашәоит, аамҭақәак ыҟан, нас ари аибашьраҿы иҭаҳхыз архив иныбжьысуа аҟоуп, акассетақәа шьҭа иажәхьеит, абжак ҭаргалеит, ирызҭалымгалаз апленкақәа ибжьысны иҟақәоу ауп, ԥыҭк дәылган идыргылазар акәхап, Ира лхала ирҳәазо 200-ркцак рызна акассетақәа ирыцқьаны, иқәыргыланы, уахи-ҽни аҩныҟа дымцаӡакәа иҭалгалон, имыӡырц азыҳәан. Сара сгәанала, Ира агәалашәара еиқәзырхоз уаҩын. Ирина Ҳақԥҳа арадиои ателехәаԥшреи рҟны акыр шықәса лыҵшәа бзиалатәи лусура ахә шьаны, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьан. Аԥсуа тележурналистика аҿиараҿы иҟалҵахьоу аус азы иланашьоуп Ахьӡ-аԥша. Сара сгәанала, убри лара илықәнаганы изанашьоу дреиуоуп. Избанзар, абраҟа зызқәа ҭыԥ ыҟоу аибашьра ахақәиҭра ҳзаазгаз аҷкәынцәа ргәалашәара амыӡра дазааԥсон лара. Ирина лусура лыԥсҭазааран, ачымазара шлылаҽызгьы уи дазхьаауан, лҩызцәа ҭелла рыҽрымданы русқәа шцо еилылкаауан. Арадиои ателехәаԥшреи рҭоурых аҟны лара лыхьӡ наунагӡа иаанхоит.